Calmo, caro, mantieni calmo. Quella è la voce di Paolo.